Yiminyaka engama-39 kwabulawa amatsha-ntliziyo yelwela inkululeko eCradock, nawaziwa ngokuba iCradock 4. La matsha-ntliziyo aquka uFort Calatha, uMatthew Goniwe, uSpiro Mkhonto kunye noSicelo Mhlawuli, abulawa ngoNgenalusini ngamapolisa ixesha lengcinezelo eGqeberha. Ukanti kulo nyaka liphinde lavulwa ityala lokubulawa kwesisine kwinkundla ephakamileyo yaseGqeberha. Uyakhumbula nge-27 kaJuni ngo-1985 yayilusuku olubi kakhulu eMzantsi Afrika ngexesha lobandlululo lengcinezelo, ingakumbi kule ngingqi yalapha eGqeberha kwayabizwa ngoba liBhayi, kuba la maqabane omane ayeze apha ezentlanganisweni kwintlanganiso yi-United Democratic Front. I-United Democratic Front ngela xesha yayingumbutho odibanisa yonke imibutho yezopolitiko, dibanisa abasebenzi, dibanisa abahlali, dibanisa imibutho yolutsha, dibanisa imibutho yoomama, ekuqinisekisa into yokuba inkululeko iyafumaneka apha eMzantsi Afrika. After besukile kuloo ntlanganiso baya bakidnetshwa ke ngurhulumente we-apartheid. Kukho abantu bebizwa uba zii-security branch. Security branch ke ngaba bantu bebefumana ii-orders noba mababambe abantu abalwela inkululeko, babulale abantu ababelwela inkululeko. Babefumana ezo orders ke babakidnapha, bababulala, baya batshisa. Usapho lwakaGoniwe lumemelela ukuba lufumane ubulungisa ngokuthi abo babandakanyeka kwesi sehlo bajongane ngqo nengalo yomthetho. Usapho ke lwakaGoniwe ziva ludlamke kakhulu ile meko, ithemba elikhulu lokuba ekugqibeleni izawude ivele inyani, idakance kakuhle, abantu abebenze le nto bacace uba ngobani, nokuthi nezinye izinto ezizalana nayo into enjengoba izawuthini na izinto zothuthuzela usapho ne-community ngenxa yentlungu eliye lafakwa kuyo ile nto. Sinelo themba lokuba ekugqibeleni inyani izawuvela, idakance yaziwe ngabantu bonke. Eli tyala lihlehliselwe umhla wama-27 kweyeSilimela kunyaka ozayo ngenxa yokuba amanye amalungu osapho ala maxhoba awanayo imali yokubhatala iindleko zenkundla. Isizathu soba sibe lapha namhlanje nathi besinethemba loba le case le inquest ingaqhuba namhlanje, uyabo. Xa unakwa kwiingxaki ze-funding for abanye abantu kule case, savana ke namagqwetha onke amele aba bantu into yokuba siyimisele lo nyaka uzayo. So izawumiswa lo nyaka uzayo ke ngoku uyabona, ngenxa yeso sizathu. Otherwise, on our side as NPA, we are ready to run with this inquest. And even if it's, you can say let's run with it tomorrow, we'll run with it tomorrow. We're ready. Iintsapho zeCradock 4 zithi zifuna umthetho adlala indima yawo ekugqibeleni kuba yiminyaka zijonge enkalweni. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, Dungasandile Njongo, eGqeberha.